Andinikezeli. Oh, look at your neighbor, say, neighbor, andinikezeli. Noma ndingawa namhlanje, ndizawuvuka ngomso. Indoda ingawa namhlanje, kusasa iyaphinda iyavuka. Noba sinikeza. Kuthixo amagwala kulonina abantu abacele ba siyaphela siyanikezela silahla itawele asinawuphinde sibuyele kulaa position besikuyo. Yebangcwele, mna ndedwa, mna ndedwa, uba ndiwe ndikuleli position ndawela mle, I am telling you, I'm not rising again in this position. Xa ndisuka ndibuyela besendiyile mosikuya. Yintoni abantu bandithi sendiwile sebehleka ngam kuFacebook, sebabhala ngam istatus, ndibuyele to the same position. Oh, give your number high five, I'm not going to that position again. After I fall, God Almighty, after I fall, I will rise up back again. Oh, look at your neighbor, say, neighbor, aphinde uphakame futhi. Mabahleke uphinde uphakame futhi. Mabaqalekise uphinde uphakame futhi. Look at your neighbor, say, neighbor, rise again, rise again. I don't give up, don't give in. Rise again. Ungayilandeli itawela. Failure is not your portion. You are not called to fail. That's not you. That is not me, Jessa. Failure is not one of your friends. Le vesi, ezi vesi ezi ndizithathe ngoba ndifuna incwadi kaJoshua. Joshua chapter number 7. Uthi uThixo kuJoshua, if I am calling you, you need not to worry about failures. Uthi xa ithetha nga uthi sukoyika, musukunkwantya, because ezinye izinto ziba lufele ebomini kukoyika. Ndiyoyika ubheka phambili, ndiyoyika noba uyomva, then wathi uzoma kule ndawo ube kuyo naphakade. Devil is a liar. We are not going to stand in one place forever, but we shall move forward. Uthi uThixo kuthi kuMoses, xelela amaSirayeli to move forward. Phinde sivuke man. Phinde sivuke. Sathane makahlale yazi lona. Ubukhe wayinto ebomini wawa, ngixelele waphinde uvuke. Cela uphinde uvuke wamhle waphinda wacweba. Waphinde uvuke. Uvuke futhi. I wish to pray to someone this morning. Uzawuphinda uvuke futhi. Uzawuphinda uvuke futhi, uzawuphinda uvuke. Asiyandawo enikezela uThixo, ayandawo yokunikezela uThixo. UThixo ayandawo yoba kuyagugela, kuyaphela, kuyahlutsheka. Not our God. Not our God. UThixo wethu akandawo olahlela abantu abanikezelayo. But bonke abangenamandla wabanikeza amandla. Bonke abanikezelayo wabanikeza ithemba. Ithemba esinalo liyakile umphefumlo. Asinikezeli. Ebantwana ndandithetha nawe ngo. Thina asinikezeli. Ungasibona sidiveti yakha kuFacebook, bafana siyanikezela. Wasibona sithubeleza ku-Instagram ukuze hayi bo lo bence uyanikeza. Man, hayi man, hayi man, hayi man, asinikezeli. Look at your neighbor, say, neighbor, I'm not a failure, I'm not a failure, I'm not a giving up person. Andinikezeli. Yini uThixo? Wakavuza iSamaria. Into ezawuthi. Yacinywa ndlovu imicimbi afana icinyiwe. Kanti ihamba phantsi komhlaba wasekhayisha. Iyathubeleza, iyathubeleza. Uyibone mall ucinga fana iyonikezela, kanti ha, iyathubeleza, iyathubeleza. Silala hlobo thina oluthubelezayo, apho bathi bavalile khona sithi no, awusivalelanga thina sisiya. Bakhona abantu abafuna uthubeleza into ekungekapheli. Andiyazi into oyidingayo, but ndizothi namhlanje thubeleza. I don't know what kind of a door that you want God to open, but it's noba ucango luvaliwe, thubeleza. Namhlanje ndiyayalela, ndiyadeclarisha phezu kobomi bakho amandla okuthubeleza apho abantu bavale khona. I prophesy upon your life. Yes, siyathubeleza namhlanje. Abantwana bethu bazafunda kwiyikolo iphucukileyo. Siyathubeleza namhlanje. Nada kuzuhlala kunje ebomini bethu. Siyathubeleza. Bekuba ligwala. Bekuba ligwala. Sokucelebrate abanye, wena uyawucelebrate nini? Mntwana umakhaleni, iyajika le nto makhaleni. I've been saying congratulations to you, but now you are about to say congratulations to me. Angixelela umakhelwane, I'm gonna watch you. Ndiza kujonga. Kudala ndisithi congratulation apha kuwe, kodwa ngoku ndiyayiva iyeza le nto. Bethi umakhelwane ngayi-5 ndiyeza le nto. Bethi umakhelwane ngayi-5 ndiyeza le nto. Andiyazi kuza ntoni, but iyeza le nto. I'm about to celebrate. Oh, give a number high five. Uthi congratulations. Another house is coming. A congratulations. Another promotion is coming. Congratulations. Another car is coming. A congratulations. Ah! Ah! Uthubeleza. Sangena kuvaliwe, bacinga bafana sungena, sasesangena ngoba asililo uhlobo lokunikeza. Ndithi emakhelwane, ndiyabona phezu kwethu kwathi kukhona into ethi mandithi congratulation, ngoba andingomntu onikezela. Kunini wancumela abanye abantu? Kunini waba ngusmile for abanye abantu? Kodwa ndiyaliva, liyazongoma, liyangilisa. Awuzuncumela abanye abantu, but this one is coming for you. Ndibona unomposi kwelikamoya ephethe ileta. Andiyazi bhala igama likabani, but let me say, I don't know your address, but it's coming to you. Can I prophesy as I'm about to go home? Ndithi asinikezeli mazwelana, noma singawa namhlanje, kusasa siyavuka. I'll give them a futhi ndinikeza amandla, amandla phela yakhe la business. I am giving you power. Uthi Yehova, ndinikezile amandla, nawuhamba phezu kwenyoka nofezeka, but azinazatho ngoba amandla siwanikeziwe, igunya sinikeziwe. Ithi makhelwane, iluphakame futhi ayondawo nikezela lena, ima ngenyawo futhi ayondawo nikezeleka. God is on our side. Khuluma wakho ubulele Yehova. Just open your mouth wherever you are. Thank you.